Alita churipani. Yo digo, está llamando para denunciar. No chumaraseva, diga, va. ¡Ey! Mira cómo vale. Más se acercan. ¡Churito! Ahí sí se ve. Acabó. Wañurka, güey. Alma ka po. ¿Y les está gustando o no les está gustando el castillo? Confirmen. Ahoy, ahoy. Ahoy, ahoy. Ahoy, ahoy. Ahoy, ahoy. Ahoy, ahoy. Ahoy, ahoy. Es que no puedo ver comentarios ahorita. Es que no puedo ver comentarios, digo, ahorita. Estoy viendo que ya se me pone. No, no me has sabido leer mi comentario, no ves. Alma capa. Saya ciring mayareu. Aduh, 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 aduh. Shitachipankichi, shitachipankichi mashikuna imanata kapankichi, alichu kapan, nachu ali rikurihupan, ima nasha kapankichi mashikuna maymana maymanta rikushpa kana hupankichi ña karuta fawashpa rinahun shuk shuk micha sindiyukunapaq. Esa cascadita, miren nomás. La cascada de la moto. ¿Serio que ya ve? Tengue, carajo, tengue. ¡Qué bonito! Vean nomás. Vean nomás la piso. Ahora sí. Que salgan volando los cuiches nomás. Oh, oh, manda sin dirigir. Uy, uy, uy. Ahí fue pucha. Uy, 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 uy. Bien, ve que se fue para allá. Pues. Ah, ah. Te agarra madre, hijo. Para ahí, dile. Para, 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 Runa, para. Chupas. Ya mamá, ya con chupa ya ya con chupa ya 2 segundos creo que ha sido. Chupa ya. Y recuerden que esto solo lo ven bajo un mismo sol. Bonito, bonito, ¿eh? Muy chévere. Uy, uy. Qué chévere, qué chévere, qué chévere. Ahora sí creo que se finí la Castillí. Machaltean la madre hoy. Chupas. Escucha, todo el castillo tú aprendes, bro. Marcos Tananan Mario. Se acabó. Se acabó ahora sí. Ya, ahora sí, se acabó. Muchas gracias, señores y señoras. Se bailarán nomás ahora sí. Muchas gracias, señores. Comerán más hierba. No, no, permiso de nada. Queriendo empujar. Siga, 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 sin miedo al éxito. Siga, siga, nomás, siga, siga, sin miedo al éxito. Siga, baile, baile. Cuando hay nomás ahí, baile, baile. Fiesta gratis no se consigue nomás. Fiesta gratis no se consigue nomás. Baile, baile. Ay, pica cara, ya está, voy manga. ¿Quién ve? ¿Quién? Ya. De ceniza no hacemos. quiera. Puta, ese. Como quiera le agarra. Hombre, manda su pingui. Ah, más que hombre, manda. Saludos desde la capital. Ah, ¿cómo se? Jazz. Ah, jazz, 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 jazz. Taytakuna mamakuna, kunan puncha rikuna panchi. Imagínate tususpa kana hupan. Molestanga pa jazz, jazz, para estar saldando. Ah. Cuidado, te lesiones, dile. No te lesionarás, ve, pilas, tenemos que bailar en peguchi. No te lesionarás la mano, dile. Oye, pero imagoan, kanjat na kaip kain, imago ta sapa moy. Estamos maquichusha nomás, ve. Salude. Ahí está el Calvin, ve. Maquichusha estamos. Yaquilla, goy. Nacaranga. Nacaranga, oye, guayquigo, nacaranga. Kanjatam sinchi achingapa samon kashkanki. El tuntum, se. Se acabó temprano. Las 10 no. Las 11, por ahí, a la que vas a pensar. Ya te mando la cuenta para que deposites, ve. Está pidiendo, El tum tum, pedile a mi cuenta. Bajo son levis. Calla, tum tum, calla. Taytakuna mamakuna imanashta kapankichik kay tuta tuta chishigupi ña ashtawangar ña castillopish tukurishpa kapan mashiyukuna chashnami ashaguta kushi pachaguta yarishpa kanajupanchik kay Peguche ayllu llaktakupi kunan punllami kay San Pedro baile de disfraces nishka kallarishpa kapan y kayka kay tushuyukunaka kay martes punllawkamami kagripan shamushpaka munangapa chikikinkuna shamuyta munankichik shamunasha kapankichik imapish na pipish imatapish na ninkachu respeto shampankichik ima disfrazwan shampankichilla kaypi sumakta sumashpa tusushpa kapankichik kay shamuk punllawkuna kaya kaya domingo inti punllakupi chashnata lunes punllaku chashnata martes punllaku ña tukurishpa kapan ñukanchikpa vecinokunapish bailashpa bailashpa kanajupan mashiyukuna kaypi bolsamanta ayllu llaktakunamantapash kaypipish kumpashpa kanajupan el apichi chayka. Bueno, muchas gracias, señores, señoras. Nos vemos hasta la próxima. See you tomorrow. See you later. Kayakaman. Topes. Good evening. ¿Ya? ¿No?